Słowo polityka większości z nas nie kojarzy się najlepiej. Tymczasem wspólna polityka rolna jest jednym z najważniejszych projektów Unii Europejskiej, który przynosi wymierne korzyści jej obywatelom. Odgrywa ona kluczową rolę we wspieraniu unijnego sektora rolnego i obszarów wiejskich, a także w zapewnieniu bezpieczeństwa żywnościowego. Polityka Unii Europejskiej na rzecz rozwoju obszarów wiejskich została wprowadzona jako drugi filar wspólnej polityki rolnej i jest wdrażana przez kraje unijne za pośrednictwem programów rozwoju obszarów wiejskich. Najważniejsze cele PROW to poprawa konkurencyjności rolnictwa, zrównoważone zarządzanie zasobami naturalnymi i działania w dziedzinie klimatu oraz zrównoważony rozwój terytorialny obszarów wiejskich. Jak to wygląda w praktyce? Oto kilka przykładów projektów zrealizowanych przy wsparciu Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich w regionie świętokrzyskim. W gminie Daleszyce z powodzeniem realizuje się inwestycje poprawiające dostęp mieszkańców do kultury i rekreacji. Zapraszamy do miasta gminy Daleszyce, szczególnie do Borkowa, gdzie jest zbiornik wodny i możemy miło, sympatycznie w okresie nie tylko wakacyjnym spędzić, w okresie letnim spędzić czas, ale też zimowym, gdzie duża grupa osób morsuje. Morsowanie stało się bardzo modne i z roku na rok ma coraz więcej takich zwolenników właśnie morsowania. Zapraszamy do Niestachowa, gdzie jest stok narciarski, gdzie można pojeździć na nartach, ale przede wszystkim to, co cieszy bardzo mieszkańców nie tylko miasta gminy Daleszyce, ale też sąsiednich gmin i też miasta Kielce. Ścieżka rowerowa, ponad 20 km ścieżki rowerowej, którą możemy przejechać po pięknych terenach, przede wszystkim leśnych, gdzie jest bezpiecznie, spokojnie, zarówno dorośli, jak i swoimi pociechami mogą spokojnie jeździć, korzystać z tej ścieżki rowerowej. Można miło, sympatycznie spędzić czas. Szanowni Państwo, znajdujemy się w sołectwie w Szczecnie, w pięknej miejscowości na terenie gminy Daleszyce. Niedawno oddaliśmy do użytkowania świetlicę wiejską przy OSP, tutaj Szczecno. Można powiedzieć, że marzenia się spełniają. Mieszkańcy od dawna czekali właśnie na taką inwestycję, w której będą mogli zarówno sami spędzać swój wolny czas, ale również jest tu miejsce już dla druhów OSP, bo jest przebudowana ta część, która jakby jest w ich tutaj dyspozycji, czyli garaże, szatnie. To już wygląda naprawdę na bardzo fajnym, dobrym poziomie. Mamy też świetlicę, gdzie dzieci i młodzież korzystają codziennie, od poniedziałku do piątku mają tu zajęcia, a także jest kącik dla pań z kół gospodyń wiejskich, które tu przychodzą, mogą spędzić czas. Jest zarówno świetlica, jak i aneks kuchenny dla nich przygotowany. Także to jest takie marzenie tych osób, które tutaj od dawna zgłaszały, aby taka inwestycja powstała, ale to też pokazuje, jak dobrze ze sobą te grupy społeczne współpracują, czyli druhowie OSP, panie z koła gospodyń wiejskich, a także świetlica, która jakby łączy te dwie grupy, a także zaprasza pozostałe osób, żeby przychodziły i korzystały. Kolejne miejsce służące mieszkańcom, które można bez wątpienia nazwać magicznym, to ogród stworzony przez Fundację La Zebra w Krzcinie, w gminie Koprzywnica, w powiecie sandomierskim. Fundacja La Zebra zajmuje się szeroko rozumianą pomocą społeczną. Prowadzimy ośrodek wsparcia dla osób niepełnosprawnych, dla osób niepełnosprawnych intelektualnie, dla osób z zaburzeniem psychicznym, dla seniorów i dla wszystkich, którzy potrzebują tego wsparcia tak na co dzień, bo są niezaradni, bo mają troszeczkę bardziej pod górkę. Wokół budynku powstał ogród sensoryczny w ramach programu PROW. Nie zatrzymaliśmy się na tym, że ten ogród powstał tak po prostu, tylko cały czas dążymy do tego, żeby on był zmodernizowany i służył i nam, i okolicznym mieszkańcom, i wszystkim, którzy do nas tutaj przyjeżdżają. Przyjeżdżają do nas na zajęcia, na warsztaty, inne ośrodki, przyjeżdżają seniorzy, kluby seniora, przyjeżdżają dzieci ze szkół. Także już ta działalność nam troszeczkę się rozwinęła i bardzo dobrze. Zapraszam Państwa na spacer po naszym ogrodzie sensorycznym. Co prawda nie będą mogli Państwo wszystkiego doświadczyć, ale przynajmniej zobaczą Państwo, jak to u nas wygląda.
Tworząc ogród sensoryczny, nie mogliśmy tutaj też skupić się tylko i wyłącznie na kwiatach i pięknie związanym z nimi, ale zadbaliśmy o najmniejszych przyjaciół ogrodu, o pszczoły, o owady różnego typu. Dzięki temu, że powstały hotele dla owadów, naprawdę szerokie spektrum różności można tutaj zobaczyć. Ogród sensoryczny to kolor, to smak, to zapach, to szum traw, szum drzew. Na tej tablicy można zobaczyć rośliny, które były pierwsze posadzone w ogrodzie. Jedną z takich naszych ukochanych jest lawenda. Lawenda to i zapach, i później bardzo świetny materiał do przetworzenia. Bardzo dobrze wygląda na zdjęciach. Robimy z niej mydełka, woreczki zapachowe, bukieciki. Także ona jest wykorzystywana tak naprawdę cały rok, bo ta zebrana latem i zasuszona służy nam na zajęcia dla osób niepełnosprawnych, na różne warsztaty, również w ciągu jesieni, zimy, wiosny. Tutaj mamy takie miejsce spotkań. Bardzo często jest ono wykorzystywane, przede wszystkim dlatego, że latem jest tutaj cień. Jest cień, jest takie zaciszne miejsce, jest oczko wodne z małą kaskadą, także jest szum wody. Działa to na naszych uczestników zajęć tak uspokajająco i wyciszająco. Tutaj mamy taką całkiem świeżą donicę utworzoną w ramach projektu z dofinansowania z PROW. Jest to pokazowy ogród deszczowy. W naszym ośrodku bardzo dobrze sprawdzają się takie grządki podwyższone, które też są teraz na czasie. Tutaj powstały one w szczególności z myślą od naszych podopiecznych, którzy no nie wszyscy już mogą się schylić, żeby wypielić dane poletko. Do Krzcina jako fundacja trafiliśmy tak przeszło 10 lat temu. Ten budynek, który tutaj Państwo widzą, to jest budynek po byłej szkole podstawowej. To był opuszczony budynek, szkoła przestała istnieć, zanim my tutaj trafiliśmy 8 lat wcześniej. Teren był po kawałku oczyszczany, odgruzowywany. Pozwoliły nam na to m.in. środki z PROW. To jest ten budynek nasz, który teraz jest w wersji odnowionej. Naszą działalność tutaj fundacyjną od samego początku skupiliśmy się na osobach niepełnosprawnych i pomocy, wsparciu, ale również na edukacji ekologicznej. Staramy się podnosić tutaj świadomość naszych uczestników, ale i nie tylko. I dla każdej grupy, która do nas przyjeżdża, również mamy cykl zajęć podnoszących świadomość ekologiczną. Pozostajemy w regionie sandomierskim, gdzie partner Krajowej Sieci Obszarów Wiejskich, firma Liv Media, od wielu lat wspiera poprawę konkurencyjności gospodarstw sadowniczych, organizując m.in. szkolenia i warsztaty. Od kilkunastu lat organizujemy letnie pokazy czereśniowe. Jest to impreza ważna dla producentów owoców. Pozwala im zdobyć wiedzę na temat tego, w jaki sposób dochodowo prowadzić gospodarstwo. Specjaliści z kraju, a przede wszystkim z zagranicy, dzielą się wiedzą na temat nowoczesnej produkcji. Produkcja czereśni jest produkcją wymagającą, wymaga dużo inwestycji, ale także specjalistycznej wiedzy i jedynie w gospodarstwach o dużym doświadczeniu osiągane są dobre wyniki finansowe. Dzięki współpracy z Krajową Siecią Obszarów Wiejskich udaje nam się realizować te letnie pokazy w lepszej formie. Możemy zaprosić lepszych wykładowców oraz możemy zapewnić lepszą oprawę techniczną. Co roku w tym wydarzeniu bierze udział kilkaset osób, szczególnie z rejonu świętokrzyskiego. W rejonie świętokrzyskim dla wielu gospodarstw uprawa czereśni staje się pewną alternatywą wobec coraz mniej dochodowych upraw innych gatunków. Odpowiednia koncentracja produkcji pozwoli sadownikom na gromadzenie odpowiednich partii towaru, które mogą być z powodzeniem eksportowane i zapewnić dochodowość gospodarstw. Letnie pokazy czereśniowe mają
część praktyczną w sadzie, gdzie pokazujemy, w jaki sposób prowadzić sad, w jaki sposób formować korony, w jaki sposób wpływać na owocowanie. Jest to dosyć ważna wiedza dla producentów czereśni, ponieważ pozwala ona na osiągnięcie większych lub mniejszych zysków w gospodarstwie. Ta wiedza wymaga praktycznych warsztatów i to właśnie jest tematem letnich pokazów czereśniowych. Po części praktycznej w sadzie zapraszamy naszych uczestników na część wykładową. W namiocie z nowoczesną techniką sceniczną wykładowcy z Polski i zagranicy dyskutują na temat spraw ekonomicznych, nowości produkcyjnych oraz perspektyw handlowych związanych z uprawą czereśni. Organizacja spotkań takich jak letnie pokazy czereśniowe nie jest prosta. Wymaga zaangażowania dużych sił i środków, zarówno ze strony technicznej, jak i organizacyjnej. Dzięki współpracy z Krajową Siecią Obszarów Wiejskich udaje nam się część tych kosztów mieć dofinansowanych. Dzięki temu letnie pokazy czereśniowe są w pełni organizowane, możemy dysponować lepszą techniką, lepszymi wykładowcami oraz lepszą oprawą całego wydarzenia. I jesteśmy przekonani, że tego rodzaju współpraca przynosi efekty. To znaczy dzięki działalności edukacyjnej, która jest realizowana przez letnie pokazy czereśniowe, sadownicy mają wiedzę, która pozwala im unowocześnić gospodarstwa oraz osiągnąć sukcesy w produkcji czereśni. 10. letnie pokazy czereśniowe odbyły się 30 lipca 2023 roku i zgromadziły kilkuset uczestników nie tylko z rejonu świętokrzyskiego, ale z całego kraju. Są u nas producenci, właściciele dużych gospodarstw, a także osoby, które dopiero planują uprawę czereśni. Wiedza praktyczna zdobyta podczas letnich pokazów czereśniowych na pewno przyczyni się do wzrostu dochodowości gospodarstw. Zrównoważone zarządzanie zasobami naturalnymi, które jest ważnym celem PROW, to także dbałość o zapylacze. Aby przypomnieć o ich znaczeniu, w Bałtowie co roku obchodzone jest święto pszczoły. Znajdujemy się w absolutnie magicznym miejscu, Bałtów. Dzisiaj to jest światowa stolica pszczelarstwa, pszczół, gospodarek pasiecznych i pszczelarzy. Jest to 16. edycja Świętokrzyskiego Święta Pszczoły. Święto, które jakby składa się z kilku elementów i jest organizowane w ciągu 3 dni. Te kilka elementów to przede wszystkim strefa wystawiennicza. Mamy 76 wystawców z Polski, dosłownie całej, ale mamy też z Litwy, mamy z Węgier, mamy z Czech, mamy z Białorusi i mamy z Litwy. Strefa wystawiennicza to miejsce, gdzie dla producentów produktów pszczelich, gdzie pszczelarze nabywają sprzęt, węzy, stroje, rękawice, matki pszczele, ale też znaczna część to dla konsumentów i dla turystów, ponieważ na tych stoiskach są obok miodów, pierzgi, pyłku, propolisu, są masę różnego rodzaju słodkości na bazie miodów, są przyprawy, są zioła, są herbaty, są miody pitne, są wina, są nalewki, rośliny miododajne, są kosmetyki na bazie miodów, więc wszystko to, co dają nam pszczoły i jest też albo nieprzetworzone, tak jak miód, albo przetworzone właśnie w postaci tych produktów, które powiedziałem. Istny raj dla każdego, od małego do dużego, do chudego, do grubego, młodego i starszego. Każdy coś tutaj dla siebie znajdzie i absolutnie jest to, mówię, jedyne miejsce w tej chwili na świecie, które skupiło tyle różnorodności. Mamy też bardzo ważne wydarzenie, strefę konferencyjną, ponieważ świat i dziedzina, branża pszczelarska coraz bardziej się profesjonalizuje. Coraz więcej młodych pszczelarzy korzysta ze świata nauki, z naukowców, z uczelni, którzy jakby badają całe środowisko pszczół, zagrożenia, choroby, wydajność, produktywność. I ta konferencja jest pod patronatem naukowym Uniwersytetu Przyrodniczego z absolutnie topowymi wykładowcami, tak można powiedzieć, ojcami i matkami polskiej nauki związanej z pszczelarstwem. Do tego strefa warsztatowa. Strefa warsztatowa to przede wszystkim dla dzieciaków, bo mogą pomalować sobie różnego rodzaju rośliny, kwiaty, liście miododajne przez wspaniałych artystów plastyków z Kielc. Więc to wszystko tworzy naprawdę
z Bałtowa jedną wielką wioskę globalną, taką pszczelarską, gdzie każdy znajdzie dla siebie miejsce. Finansowane to wydarzenie jest z Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich, a dokładnie z Krajowej Sieci Obszarów Wiejskich, z Programu Regionalnego Województwa Świętokrzyskiego. Działania dostarczające nowej wiedzy producentom żywności realizuje z powodzeniem Oddział Świętokrzyski Polskiej Izby Produktu Lokalnego i Regionalnego, kolejny partner Krajowej Sieci Obszarów Wiejskich ze Świętokrzyskiego. Jesteśmy w Busku-Zdroju, w pięknej scenerii Parku Zdrojowego. To dziś odbywa się 3. edycja ogólnopolskiego wydarzenia pod nazwą Polskie Kulinaria Busko-Zdrój 2023. Program bardzo bogaty, przestrzeń uzdrowiska wykorzystana, tak naprawdę różne wnętrza są. I tężnia, i Park Zdrojowy, i Aleja 1 Maja, gdzie tutaj jesteśmy teraz. To jest miejsce, gdzie Państwo i nasi goście spędzają, myślę, miło czas. Głównym organizatorem jest Izba Produktu Regionalnego Lokalnego Oddział Świętokrzyski, która powstała kilka lat temu. Skupia producentów właśnie produktów regionalnych, tradycyjnych, lokalnych oraz firmy, które są zainteresowane tym właśnie tematem. Na dzień dzisiejszy skupia 40 podmiotów. Wspólnie się promujemy. W ramach Izby działa spółka, która po prostu handluje, pomaga w promocji, prowadzi sklep z tymi produktami i próbujemy właśnie wspólnie te produkty promować i szukać nowych rynków zbytu właśnie i dla tych małych, i dla tych dużych producentów. W programie bardzo ważnym wydarzeniem jest dzisiejsza konferencja. Polska Izba Produktu Regionalnego i Lokalnego otrzymała dofinansowanie w ramach konkursu numer 7 dla partnerów Krajowej Sieci Obszarów Wiejskich. Nasz projekt pod nazwą Produkty lokalne i tradycyjne wysokiej jakości, szansą na rozwój przedsiębiorczości, ale inspirowanej dziedzictwem kulturowym, to jest temat dzisiejszej debaty, dzisiejszych rozmów, dzisiejszych wystąpień naszych prelegentów. Kto jest naszym odbiorcą? No przede wszystkim producenci produktów lokalnych i tradycyjnych, rolnicy, sadownicy, różnego rodzaju gospodarstwa agroturystyczne, zagrody edukacyjne, pensjonaty, hotele, restauracje, instytucje, które wspierają produkty lokalne i tradycyjne i w ogóle rozwój przedsiębiorczości, jak również organizacje, które po prostu zrzeszają te wyżej wymienione przeze mnie podmioty. W dniu dzisiejszym odbywają się wykłady i prelekcje w pierwszej części konferencji, natomiast drugą część będzie stanowił panel dyskusyjny. To na nim prelegenci podsumują wszystkie najważniejsze sprawy, zostaną wysunięte wnioski i spostrzeżenia merytoryczne, ale też przyszłościowe dla odbiorców tej konferencji. W dniu jutrzejszym zaplanowaliśmy spotkania B2B, naszych wystawców, producentów z osobami, które mają restauracje, hotele, prowadzą hurtownie, po to, aby nawiązać kontakty biznesowe i współpracę partnerską. Zachowanie puli genetycznej rodzimych ras zwierząt gospodarskich służy różnorodności biologicznej, ale może być także sposobem na podniesienie rentowności gospodarstwa. Członkinie kół gospodyń wiejskich wzięły udział w ciekawym szkoleniu na ten temat, zorganizowanym w Ośrodku Edukacji Przyrodniczej w Umianowicach. Ośrodek nasz został oddany do użytkowania w zeszłym roku. Funkcjonujemy, działamy dla dzieci, dla młodzieży, dla pasjonatów przyrody, ekologii i ochrony środowiska. Dysponujemy pięknym ośrodkiem, miejscami noclegowymi, organizujemy warsztaty edukacyjne dla dzieci i młodzieży. Do dyspozycji mamy pokoje noclegowe, edukatorów, wspaniałych, wykształconych pasjonatów przyrody. Ponadto mamy do obejrzenia wieżyczkę widokową, stacyjkę kolejki wąskotorowej, zagrodę edukacyjną, w której mamy zwierzęta gospodarskie, takie jak krowa, konik polski, owce, kuski, kozy, koziołki sandomierskie. Dysponujemy przepięknym nidarium, 24 000 litrów, w którym mamy ryby z naszej rzeki Nidy, stąd dokładnie ta nazwa. W naszym nidarium mamy sumy, mamy brzany, klenie, jazie,
świnki. Także serdecznie zapraszamy do naszego ośrodka. Ponadto mamy wypas, na którym wypasają się krowy czerwone Herefordy, a także koniki polskie. Niedawno urodziły nam się 2 źrebaki, oczekiwaliśmy ich z utęsknieniem, także dysponujemy kilkunastoma sztukami koników polskich. Organizujemy również spotkania, konferencje na temat promowania hodowli ras rodzimych. W dniu dzisiejszym miałem ogromną przyjemność przeprowadzić część teoretyczną szkolenia dotyczącego przywrócenia tradycji hodowli gęsi kieleckiej tutaj w rejonie Kielecczyzny. Szkolenie to było możliwe dzięki wsparciu właśnie projektu KSOF. Moją rolą w tym projekcie było przekazanie informacji dotyczących historii gęsi, generalnie chowu i hodowli gęsi w Polsce, potrzeby zachowania bioróżnorodności i utrzymania ras lokalnych, kładąc nacisk przede wszystkim na te rasy, które związane są silnie z regionem, ponieważ w wyniku intensyfikacji coraz więcej ras rodzimych ulega zapomnieniu, część z nich już wyginęła, a rasy te są nieodłącznym elementem nie tylko krajobrazu rolniczego, ale też tych lokalnych społeczności. Gęś kielecka w tej chwili jest rasą bardzo mało liczną, a szkoda, ponieważ jej ogromne zdolności do przystosowania się do bytowania w warunkach tutaj tego regionu, zdolność do wykorzystywania pasz zielonych, a także jej cechy produkcyjne i reprodukcyjne sprawiają, że może być nie tylko dodatkowym elementem, który pozwoli na przywrócenie tej tradycji, ale także cennym źródłem surowców. Bardzo ważnym ogniwem związanym z wdrażaniem PROW są lokalne grupy działania, tak zwane LGD-y, które przyjmują wnioski na dofinansowanie różnorodnych przedsięwzięć zgodnych z lokalnymi strategiami rozwoju. Biorąc udział w konkursie organizowanym przez LGD, można otrzymać fundusze na założenie lub rozwinięcie własnej działalności pozarolniczej. Chociaż Marcinków leży już poza granicami Świętokrzyskiego, to przez wiele lat znajdował się na obszarze lokalnej grupy działania Region Włoszczowski. Z jej wsparcia korzysta Kielczanka, właścicielka niezwykłego miejsca. Znajdujemy się w stajni artystycznej Marcinków na terenie gminy Żarnów. Jesteśmy stadniną koni czystej krwi arabskiej, małą przydomową stadniną, ale oprócz tego nasze gospodarstwo skupione jest w ogólnopolskiej sieci zagród edukacyjnych, czyli prowadzimy edukację w zakresie hodowli koni i ze szczególnym uwzględnieniem rasy czysta krew arabska, ale również edukację przyrodniczą, artystyczną w różnych dziedzinach z dziećmi, młodzieżą i dorosłymi. Z racji mojego zawodu zajmujemy się także tworzeniem działań takich w obrębie sztuki i kultury. Organizujemy koncerty, organizujemy warsztaty artystyczne, produkujemy czasem przy wsparciu środków zewnętrznych własne spektakle. Gospodarstwo położone jest na 25 hektarach niemal, głównie łąk, trochę lasów, 4 stawy posiadamy, przy czym jeden też przy wsparciu unijnym został wykopany. W momencie, kiedy zamieszkałam na wsi, oczywiście wszystko widziałam bardzo różowo. Wydawało mi się, że będzie pachniało bzami, konwaliami, będę miała zwierzęta i tak nie do końca zastanawiałam się, jak będę żyła i w jaki sposób to miejsce będę rozbudowywała, dlatego że wiedziałam, że to oddalenie od dużego ośrodka miejskiego, szukałam ziemi długo, okazało się, że nie jestem w stanie nabyć ziemi spełniającej moje wymagania gdzieś w pobliżu dużego miasta, zatem musiałam zrezygnować z wykonywania swojego zawodu na etacie. I to wyobrażenie o życiu wiejskim to było takie bardzo sielankowe i wyniesione oczywiście z literatury i filmów. Rzeczywistość okazała się trochę inna. Przyjechałam tutaj, życie zaczęło się z różnych względów komplikować i nagle okazało się, że pieniądze, które zostały wydane na zakup tych 25 hektarów i zrujnowanego zupełnie gospodarstwa, bo tutaj nic nie stało na swoim miejscu, wszystkie budynki były zawalone, no to niestety oszczędności życiowe się skończyły, należało poszukać jakiegoś sposobu na rozbudowę i odbudowę tego miejsca. Moja współpraca z LGD trwa od 2010 roku i pozyskiwałam pieniądze z programów, które właściwie nie było konkursu,
który pasowałby pod moją działalność, w którym bym nie uczestniczyła. I wszystkie wnioski, które pisałam, kończyły się sukcesem, podpisaniem umowy. Oprócz pieniędzy takich na inwestycje pozyskiwałyśmy również z córką pieniądze w małych projektach na działalność miękką, na działalność z dziećmi i młodzieżą. Niewątpliwie wielkim sukcesem przez te lata było zrobienie właśnie, wykopanie stawu na takiej dość podmokłej łące, która staw miał funkcje widokowe, ale również funkcję osuszania terenu łąki, na której pasą się konie. W ubiegłym roku na potrzeby naszej stajni i naszych koni zakupiłyśmy solarium dla koni. To jest dość nowoczesny i nowy sprzęt. On został zrealizowany, ten zakup, w ramach takiego projektu, który nazywa się Stajnia Artystyczna Marcinków, miejscem komfortu ludzi i koni. To jest jeden z 3 zakupów, których dokonałam. Wniosek składany był w Świętokrzyskim Biurze Rozwoju Regionalnego i tam rozliczany. Sprzęt służy oczywiście poprawie komfortu koni przed treningiem, po treningu. Można go użyć również do suszenia koni po kąpieli, ale znacznie ważniejsza jest ta funkcja fizjoterapeutyczna solarium. I w takim celu też wykorzystujemy przy naszym stadzie koni. W tej chwili w stajni zamieszkuje 16 koni, w tym 3 konie to jest tak zwany pensjonat, czyli konie cudze powierzone naszej opiece. Pozostałe 13 to są konie głównie naszej hodowli czysta krew arabska, ale jest też 1 konik polski i 2 kuce szetlandzkie. Wśród beneficjentek wspieranych przez lokalną grupę działania Krzemienny Krąg jest Iwona Hipscher-Weroda, która zrealizowała oryginalny pomysł na działalność pozarolniczą. Pomysł tak naprawdę zrodził się, kiedy jeździliśmy na kemping do Austrii, gdzie każdy ma potężny namiot, wygodny, w którym można wygodnie stać, spędzić czas z rodziną. I kiedy wracaliśmy do Polski, bo mieszkaliśmy wiele lat za granicą, stwierdziliśmy, że chcemy takie miejsce stworzyć w Polsce. Coś, żeby połączenie luksusu z takim kempingiem, gdzie śpimy na wygodnych łóżkach, jest drewniana podłoga w namiotach, mamy komfort, natomiast wychodzimy za drzwi i mamy naturę. Dzieci rano wstają i już są na dworze, bawią się, nie potrzebujemy czasu na ogarnięcie się. Często dzieci biegają w piżamach i w kaloszach i to jest przesłodkie. Na naszym polu namiotowym mamy 5 namiotów 4-osobowych, także łącznie jest 20 miejsc noclegowych. Do dyspozycji gości mamy również wiatę z zapleczem kuchennym w pełni wyposażonym. Jest miejsce na ognisku na środku pola, gdzie często goście wieczorem spotykają się, rozmawiają, wyłączają telefony i poznają nowych ludzi. W tym czasie dzieci bawią się na placu zabaw specjalnie dla nich przystosowanym. Mamy tam huśtawki, hamaki, kopułę wspinaczkową, także każdy znajdzie coś dla siebie. Są też łuki do strzelania, oczywiście bezpieczne, z przystawkami, także każdy może chociaż na chwilę poczuć się Indianinem. Moje dzieci super animują inne dzieci, wdrapują się na skarpę, także zawsze mówię gościom, że muszą wziąć dodatkowo kalosze i coś na zmianę, bo na pewno się ubrudzą. Nie udałoby nam się stworzyć tego miejsca bez pomocy Krzemiennego Kręgu. Od nich dostaliśmy dofinansowanie. Za te pieniądze mogliśmy kupić wiele rzeczy, m.in. poszycie namiotów wraz z wyposażeniem, stoły piknikowe, wszelki osprzęt do drillowania, łuki i tarcze. Tak naprawdę na każdy namiot jest zestaw do strzelania dla dzieciaków z łuków. Poza tym mamy też fotowoltaikę, czyli odnawialne źródło energii. Stawiamy na ekologię, na naszym polu mamy też ekologiczną oczyszczalnię, mamy własną studnię, wodę można pić z kranu, jest regularnie badana. Działamy od roku i raczej nie zdarzyło się, żeby ktoś był niezadowolony. Wręcz ostatnio pani mi powiedziała, że jedyny minus jest taki, jak powiedziała jej córka, że muszą dzisiaj wyjechać. Nie mamy szyldu przy drodze, że tu jesteśmy, a ludzie nas znajdują i przejeżdżają i są zafascynowani tą ciszą, spokojem, o tym, że kiedy się budzą rano, słyszą ptaki, dookoła jest zielono. Bez mojej rodziny tutaj nic by się nie udało.
Zwłaszcza mój mąż tutaj dużo zbudował rzeczy i dzięki za to, kochanie. O, dzięki. I nie dał Bez rady, szania jak złotu, nie? mu nie pomagał. To No ty jako pomagasz. pierwszy pomocnik i główny oprowadzacz tutaj jest. No. Dzięki. Dobra, zapraszamy Was ponownie. No, do zobaczenia. Bye. Sandomierski Szlak Jabłkowy to doskonała promocja obszarów wiejskich. Stowarzyszenie aktywnie wspiera swoich członków, organizuje wydarzenia promocyjne oraz szkolenia z zakresu marketingu, ale przede wszystkim zaprasza grupy z całej Polski, aby poznały walory regionu i kreatywność jego mieszkańców. Nasza cała grupa jest po raz pierwszy tu na sandomierskich terenach. Jest to Sandomierski Szlak Jabłkowy. Wiadomo, że to jest coś innego, coś zupełnie, gdzie jeszcze nigdy nie byliśmy. Jesteśmy naprawdę zaskoczeni. Tereny są przepiękne, są sady jabłkowe, są winnice. W tej chwili jesteśmy właśnie w tym starym młynie. Miejsce stuletnie, tak datowane, tak wyczytałam w Wikipedii, a ten młyn w takiej postaci to jest lata powojenne, przebudowany przez dziadka w 1952 roku, upaństwowiony przez gminną spółdzielnię, przez państwo, w latach 80. odkupiony od gminnej spółdzielni, z sentymentu rodzice o to odkupili. Działalność swoją taką kulturalną zaczęłam 13 lat temu za sprawą pani Alicji Stępień, która była tutaj naszą dyrektorką i szukała takich ciekawych miejsc. Ja byłam sceptycznie nastawiona na początku do tego, no ale jak widać teraz po 13 latach rozwijam się. Oprócz tego, że posiadam ten zabytkowy młyn, robię kwiaty z bibuły, które są moją pasją i które tutaj też pokazuję grupom, które tu mnie odwiedzają. Na Szlaku Jabłkowym przyjeżdżające grupy to grupy dzieci, grupy dorosłych. Prowadzimy z nimi zajęcia. Przyjechałyśmy z powiatu łęczyńskiego, jesteśmy na Sandomierskim Szlaku Jabłkowym. Szukamy inspiracji do aktywnej działalności kół gospodyń wiejskich, ponieważ mamy u nas w powiecie około 60 kół, ale nie liczy się ilość, ale też, żeby panie były aktywne. Więc szukamy na Sandomierskim Szlaku Jabłkowym inspiracji do tego, by wykorzystać potencjał kobiet dla rozwoju lokalnego społeczeństwa. Na zakończenie prezentacji podmiotów działających na rzecz rozwoju świętokrzyskich obszarów wiejskich poznajcie realizatora filmu – Stowarzyszenie Agroekoton. Nasze Stowarzyszenie Agroekoton działa na rzecz zrównoważonego rozwoju i innowacji, transferu wiedzy na terenach wiejskich. Oczywiście z naturalnych powodów głównie koncentrujemy się na rolnictwie, a zwłaszcza na ogrodnictwie, gdzie mamy największe doświadczenie. Dlatego też dzisiaj jesteśmy na jednej z takich plantacji, gdzie jest to przykład najwyższego światowego poziomu, w tym przypadku borówek i produkcji malin, w zrównoważony sposób. To tu wyznaczają się nowe trendy, jak produkować owoce w zrównoważony sposób. To w Polsce potrafimy to robić na najwyższym światowym poziomie, nie tylko na europejskim. I chcielibyśmy, żeby jak najwięcej naszych odbiorców, konsumentów, ale też wszystkich obywateli Polski, Unii Europejskiej miało tego świadomość. Od początku naszej działalności jesteśmy partnerem KSOW. Realizujemy zadania, które mają na celu upowszechnianie innowacji, rozwoju obszarów wiejskich. Prowadzimy różne akcje edukacyjne. W ubiegłym roku organizowaliśmy w Sandomierzu konferencję na temat zrównoważonego rozwoju sadownictwa. W tym roku to już będzie kolejna edycja, przy czym rozszerzamy to już nie tylko sadownictwo, ale generalnie rozwój obszarów wiejskich, w oparciu oczywiście o sadownictwo, ogrodnictwo, rolnictwo, ale również całe otoczenie rolnictwa, bo bardzo duży odsetek naszych obywateli mieszka na wsi, a niekoniecznie zajmuje się rolnictwem. To, co chcemy pokazywać na tych konferencjach, to ten dorobek polskiego rolnictwa, ogrodnictwa, ten gigantyczny wkład i finansowy, i intelektualny polskich producentów w rozwijanie tego w kierunku produkcji zrównoważonej i zrównoważonego rozwoju obszarów wiejskich, ale chcemy też pokazywać nowe trendy, które czekają nas w przyszłości, te nowe wyzwania, przed którymi stoimy. Tak więc z własnego doświadczenia wiemy, że warto korzystać ze wsparcia Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich. Od początku naszej działalności jesteśmy partnerem KSOW.
Bliskie nam są sprawy wsi, a w szczególności zrównoważona produkcja owoców i warzyw, którą promujemy w naszych projektach. Mamy nadzieję, że ten film stanie się inspiracją dla wszystkich zainteresowanych rozwojem przedsięwzięć wspierających ich małe ojczyzny.